Si don atum, isi nanglitum pen kachethan kangtung abang lahelo, netum long walk kedam abangke 81 days lo, ni 71 lo, puvoiphit seta pini pi apotsi pu-an netum motor pen kevang rong lo pulo tangte. Non apor ahut itum kadokave akhei, itum akhei, song alam, party alam, lapen dhormo alam chepatinte pi, so, chesong nangji pusi pulo, laso apotsi hala netum song pen keklem apot abang ingtonkoklo. Dak kadokave chingrum per alongsi do nangji pu apotsi ingtonkoklo. Athema hala kaprek kaprek atum ta asong pu che-orve do tangte lake chunchedet puke mati di. Lasi angri isi angdon isi alongsi do nangpo pusi daksi apor nangchipidunlo. Lasi mo hala kechengthu abangke mo isi apor ke mesi chengthu pu lake. Si non apor abangke kadokave ta isivet do nangpo lapen laso kemang chunche tik abangke arjap thip nangji lapen ningding nangji neli pulo aphong phong lo de. Ningdingpik nangji. Kachesong ke pini penap chunde di pu alam kali, ningdingpik nangji. La sok puna me sone cheplang pelo lake. Pini thor urlo, alom somep chok cheplang pelo lake. Ningdingpik nangji lapen chechak un nangji. Lasi non dak ingkoi arni ta kachingvai pen jongsi angthek meme, angthek akimi klang kelang pulo tangte hadak pen malo chesong nangpo. La konat chingvai pen dak. Lapen kopima kachechak nangchechak hai nangpo. Pirthe along ke akejoi thang longlelo. Lasi la thekser atum pulo ke di, kachesong thekser atumsi pulo, "Freedom is not given, it is taken" pu. "Freedom is not given, it is taken." Mane akejoi nangpipelo lake. Lapu na ho ponoi ho nangpipelo. Chithidun nangpo. Chesong nangpo lake. Lasi itum jongsi chithidunde, chesong unde pulo tangte longlelo lake. Lasi non nangpi ingtungte, dak pen thur ingtungte ke di, thur ingtungte pusita ilitumsi chesong nangpo lake. Itum alongri ke di, itum aphelang ke di, itum chesong nangpo. Lahelo. Lapen non ason apor keme ke anpar ke nangklangtelo de, don atum neli pudaklo. Non ason apor keme ke nangklangtelo. Jongsi itum non ta la song pen pu chivung rep pulo, chepon rep pulo tangte anpar ke chunchelo. Lasi anuttin aphan ta la song alam abangke ipisi varet nangji non abangke. La itum akhei alam chematha nangpo, non laso akemang abang plengple tik abangke itum kadokave ta song alam abang chitene et nangpo. La angri isi angdon isi nangsi dopet nangpo. Ethe vet elam abang chokjamde nangpo, la eklai vetsi ningje vet nangpo, elam ede eklai vetsi ningje vet nangpo ilitum. Anlote chunpo. Lasi non ingkoi ne chingvai nang pulo, chingvaidun nang. Kadokave ta lake chekroi sarlo ke di, kachingvai abang, chingvaidun nang. Chingvaidun nang, lahelo, kachingvai abang choklo, chekroilo, seta dak pen angthek keme rat aning theklong alam ke lake klangvek nangpo, lahelo. Lapen kachesong pen chun un, kachesong pen chun un pu angthek ke itum pirthe along phurkimo along purdam lap seta longdam un. AFSPA pu aron langno, Manipur along laso kedokok ajoine, North East along laso AFSPA pu ajoine pen, Armed Forces Special Powers Act ajoine pen, Manipur along hele ke-aptap, monit kepachitap police army atum, lapen mek langno, no langno kechan ajoine pen, haladak Irom Sharmila pu inut arloso di okorjang lang. Ningkan 17, 17 years an choche kachesong di, anokan pipe chut plot pensi alang ketung ketungsi ningkan 17 akachesong di, non ke AFSPA virelo ke di, virelo ke di, virelo. Kachesong me kichu nangtheklo ke ante la. Kachesong me kichu nangtheklo. Lahelo, lapen Punjab along ta. Punjab along sitame India government atum laso Farmers Act pu aron langno kapadokok ajoine, sai katiki rat aphan henopo ajoine pen dak Punjabi atum kachesong tovar suding atum keng pen kedam tractor pen tovar suding atum hem chikim krai si chutun chodang bom, chutun chodang bom si dambom latum. Inut thilot sangse, banghini thilot sangse, bangthom thilot sangse, dambom dambom. Non ke laso Farmers Act si angthin kethenei asorkar aphansi pachingsek dak. Kachesong pen chunlo ke. Kachesong pen kechunlo, lahelo. Lasi ilitum ta kachesong pen pachun un, papleng un pu abangke anuttin ta ning kethe abang do nangji. Ining kethe pen klemlo pulo tangte pachun unvekpo. Apotsi non laso akemang ta itum plengvekji seta itum arjap un nangji lapen ajir kiding arjap un nangji. Mep ta phrang abang cheplangple, ining ame kar di akri tongkring nangji, thengmi nangji, sok puna me kalidet nangji, lahelo chiningri abangke. Lapen itum methang methang ajirpo jirpi do, methang rong rup do, methang longri longpat do, chethan nangji. La kachechok kachetheng hormu kapehenlo pulo tangte lake ajak dingdelo donmarli atum lake. Short life lo lake, jutkokpo lake. Chetheng phruphru, chechok phruphru, hormu mekai lapo jutkokpo lake. Ilitum ingsamjin pen chesong nang seta arjap thip nangpo. Lahelo, akenangsot ke lake ajak dingkluipo lake. Seta itum chechok chethenglo pulo tangte lake prap phunpo, jutkokpo. Lasi itum kadokave than nangji, la arakhi pen ane kachesong along kedun abang chokchelo lake. Lasi methang ajirpo jirpi do, methang adon rap do, methang ahavar dorepo, chethan peme nangpo, kachesong abang ke chunvek nang ke di, lasi itum kamatha koson ma, kachekroi koson ma, laso ateng si dam nangpo, lapen chokjam abang la chokchelo. Itum aphan nangkejapon atum doji, halatum pensi itum chingki chethan, chingki chethan si itum laso ateng si dambom nangpo. Anuttin alam ethe pulo tangte lake lelelo. Chokjamlo te he, lelelo lake. Lasi don atum rap atum, apor keme ke anpar ke itum along nanglelelo, la nisi bit ding.